Nyob zoo na, kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Kuv lub neej nyob rau toj siab ces zoo li no xwb na, muab tso rau peb saib na. Kom peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau toj siab thiaj li paub tias peb lub neej toj siab txom nyem thiab khwv zoo li cas no na. Kuv lub neej toj siab ces nyob ua liaj ua teb, saib nyuj yug nyuj zoo li no xwb na. Hnub no tuaj mus saib nyuj na, tuaj mus saib kuv peb tus nyuj no na. Tus no yog ib tug niam nyuj phas na, nws kuj loj thiab siab kawg kiag na tab sis nws muaj me nyuam ces nws yuag yuag ces tsis tshua, yuag yuag ces ntsia zoo li dab tuag na. Ntawm no ces yog ib tug me nyuam heev nyuj Hmoob na, tus no, xyoo no laib 2 xyoos na, 2 xyoos rau ze no kiag na. Tus nyuj dawb kuj zoo nkauj tsawv thiab na, tiam sis tsis yog cov nyuj loj na, cov no nws yog cov nyuj me me xwb na. Ho tias loj tuaj ces yog li 100 li ntawd nqaij tej ko xwb na, tsis loj. Nyuj no tsis yog cov nyuj loj na, cov nyuj me me. Tab tus kub cas haib kawg thiab na, cov ntxim ua nyuj sib nraus thiab xwb lawm, tiam sis tsis paub saib puas keej xwb na. Ob tug pem no ces yog nyuj phas na, yog nyuj lais na. Tus niam ntawd ces ob peb hnub ntawd ib hnub txog pem toj siab ces yuag yuag dab dab tuag na, yuav tuag yuav tuag laus tiag xwb na, yuav tuag yuag na. Tus nyuj no tseem mos heev na, yog tus xya thawj thawj tus me nyuam yog tus no xwb na. Tab sis nyob pem toj siab ces nws yuag yuag li na. Nws nyob tsis kam teb chaws txias ces nws yuag yuag li. Ces kuv thiaj cab coj yug ntawm chaw qis no, twb cab laib los li ob hlis no na, ces nws twb nyuam qhuav rog zog na. Ob hnub ntawd ib koj ntsia no mas pom pob txha li pob txha xwb, tsis pom nqaij li na. Pob txha li pob txha yuag yuag xwb na. Ces kuv muab tso rau peb saib na, muab tso rau hauv YouTube rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws saib. Kuv ces ua YouTube ces kuj tsis yog hais tias ua yuav muaj lub tswv yim zoo, yuav ua kom tau nqa nyiaj li luag lwm tus na. Kuv ua YouTube no ces kuv tsuas ua los ntawm qhov kuv lub neej xwb na, seb txhua txhua hnub seb kuv mus ua dab tsi rau dab tsi xwb, muab tso tau saib rau yav tom qab no xwb na, kom peb hnub tej me tub me nyuam paub hais tias ua dab tsi thiab ua dab tsi, ua yam twg rau yam twg dhau ob peb xyoos dhau los no xwb, ua tso rau kom tej me tub me nyuam thiab yus los ho tau saib rau yav thaum yus laus lawm, yus paub tias yus twb ua dab tsi dhau los lawm xwb no na. Qhov yuav tau thiab tsis tau no qhov no mas nws kuj tsis yog kuv txoj kev xav thiab yom, tiam sis ho yog muaj hmoo, ho muaj tus pab txhawb nqa kuv ho tau no los kuj zoo, ho yog tsis muaj tus txhawb nqa no los kuj tsis ua cas yom, vim rau qhov tias kuv kuj lam ua tso rau kuv tau saib xwb, tus nyiam rau kuv saib los kuj pab koom thiab pab txhawb nqa kuv tau na. Kuv yuav tsom peb lub teb chaws rau nej saib na. Ntawm no yog thaj chaw kuv tuaj yug nyuj na, yog ib lub roob kuj siab kawg kiag na. Kuv mus tsom ntawm peb lub zos no rau peb ib tsoom kwv tij sawv daws saib ne, thiab ntawm peb lub Muas Lav no rau nej saib na, xeev Theej Huav na. Toj roob hauv pes sawv ntxov zoo li no xwb na. Peb lub zos no muaj lub npe hais tias Npam Kaj no. Muaj lub npe Npam Kaj no nws yeej kaj tiag tiag na. Yog tias lub caij sawv ntxov no ces pom kev txoos xwb ces hnub yeej ci kiag tim qab ntug na. Tiam sis lub sij hawm no kuj tseem ntxov tsawv, nyuam qhuav yog 8 moos xwb, yog li ntawd huab nyuam qhuav sawv mus na. Pem ciam teb Los Tsuas thiab Nyab Laj tseem pom huab nti na. Qhov no, no na, ntawm tau huab tsaus tsaus no yog pem peb qaum tsev, yog peb lub zos na. Lub pob tsuas no kuj siab thiab zoo nkauj kawg li na. Lub pob tsuas ntawm peb Nws siab kawg kiag na, siab rau nram dej hiav txwv yog 1800 na, kuj siab kawg nkaus li na, muab hais rau toj siab. Ces peb lub roob no kuj siab kawg kiag na, yog 1800 no na, kuj yuav yog lub siab tshaj plaws li lawm. Nyob rau ntawm peb lub nroog los lub xeev Theej Huam no ces cov toj roob hauv pes siab tshaj plaws ces nyob rau pem roob Puj Hu na, roob Puj Hu ces nws siab txog 1900 no na. Nyob rau peb thaj tsam no ces lub roob uas siab tshaj plaws ces yog roob Txiv Nyuj xwb na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Roob Txiv Nyuj ces nws thiaj siab txog 2100 los yog 2100 na. Nram dej hiav txwv tuaj na, los yog 2000 ntawd xwb na, thiaj yog lub roob uas siab tshaj plaws. Nram dej hiav txwv tuaj pem no yog lub roob siab ua ntais tag nrho tsis muaj ib lub siab txij npaum na, roob Txiv Nyuj. Roob Txiv Nyuj ces nyob ntawm peb no nws kuj pom thiab na, tiam sis nyob rau lub roob no qis qis zog ces tsis pom na. Yog tias mus txog pem lub roob pem no, txog pem lub roob pem lawv daim teb no, lawv daim teb no ces kiag pem cov ntoo no ces pem no mas ntsia mas pom roob Txiv Nyuj zoo kawg kiag na. Tab sis kuv tsis mus txog pem na, rau qhov tias kuv cov nyuj nyob nram no xwb ces kuv kuj nyob nram no xwb, kuv kuj tsis mus txog pem na. Ho mus txog pem mas ntsia pom roob Txiv Nyuj tiam sis lub sij hawm no kuj tseem muaj muaj huab thiab ntshe txawm mus txog pem los yeej tsis pom na. Ib chim tav su thiaj yuav pom na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Yog tias nej leej twg ua lub neej nyob toj siab thiab nyiam saib toj siab, nyiam saib me kab me noog quaj ces los nrog kuv saib tau na. Kuv lub neej ces niaj hnub mus yug nyuj zoo li no xwb na, niaj hnub mus ua nyuj qhev zoo li no xwb, ncig toj roob hauv pes tiv tshav tiv nag zoo li no xwb na. Es nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib pab thiab sib koom lom zem los yav tom ntej mus ntev ntev, tsis muaj hnub tag, tsis muaj hnub kawg li na. Es nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws.